Cindy Le Galant s'invite dans cette campagne électorale. Dans une vidéo actuellement en circulation sur WhatsApp, elle revient sur l'affaire de trafic de Subutex dans laquelle elle avait été arrêtée, puis condamnée pour blanchiment d'argent en 2018. Elle implique Richard Duval du Parti Nouveau Démocrate. Il était au courant de tout, dit-elle. Cindy Le Galant allègue que le député sortant s'est servi d'elle. Extrait. Richard Duval pa sa dimoun ki tou dimoun pe panse li ete, li enn dimoun korek, li enn dimoun prop. Richard Duval okouran de tou bann tranzaksion ki mo finn fer e ki li so lame pa prop, zame. Sa mo bien a dir, zame so lame pa prop, e ki li konn tou bann tranzaksion ki mo ti pe fer, e ki li ena so par dan tou sa bann zafer ki mo'nn amene la. Richard Duval inn servi mwa psikolozikman e fizikman, parski zordi mo enn personn epwize, ke li'nn garanti mwa enn bann zafer, mem kan mo ti pe ale, mo ti pe vini, li'nn dir mwa, tou seki to pe, tou pou dan so lame, korek, pa pou ariv okenn problem. Malerezman, mo'nn ariv enn problem, mo'nn gagn trape. Diran set zourne, Richard pa'nn vinn. Alor ki li ete pros de mwa, ki nou ete pros, ki li ti'nn promet mwa lesiel, later, ki nou ti, a se moman la, dan enn relasion kot nou ti vreman pros, intim, e ke nou ti pou petet ena enn lavenir toulede. E donk, a se moman la, kom nou ti telman pros, ke plizier fwa, li'nn demann mwa mo led finansier. E donk, a sak fwa, pa'nn ena okenn fwa ki mo'nn refiz li. Toultan, montan ki li'nn demann mwa, mo'nn al kite ar li, swa avek so bann dimoun, swa avek li personelman. E ke tou seki li'nn demann mwa, mo'nn fer. E ke osi, kan mo'nn vwayaze, anfet, li'nn ofer mwa VIP, parski se li ki'nn ofer mwa VIP. Donk, mo'nn gagn sa privilez la par rapor a li e ki a ete akorde par le biro di Premie Minis, donk, le VIP. E apre, mo tenir a presize ki mo'nn pret Richard Duval 3 milion de roupi, e ki na rien a vwar avek bann zafer ki li'nn gagne an retour. Ok, sa se kas ki li dwa mwa personelman e ki li pa'nn ranbours mwa. Nous accueillons en studio Richard Duval. Bonsoir. Bonsoir, Nawaz. Alor, nou fek ekout Cindy Le Galant ki... Me ki nou pou reponn, se totalman enn mansonz konple. Mo kone ki sa bann dernie tan la, mo'nn tande ki ti ena enn lekip di MSM pe travay lor Cindy Le Galant pou dir, e pe ofer li larzan, mo krwar se pa 3 milion roupi, enn zafer koumsa, e pe vinn get li lakaz pou fer bann zafer. Sa mo okouran. Me de la a venir apre 14 an e vinn dir ki Richard Duval, li koumsa, li koumsa, se pa vre. Sa se pe koz ninport kwa. Hein? Fode realis lor la. E mo kone ki se enn kanpagn malsenn di MMM, di MSM, pardon, e mo kone ki zot pe fer sa depi tre lontan. Alor, non, me la, li mem inplik ou dan sa zistwar de Subutex la? Zame, mo, Nawaz, devan mo bann zanfan, zame mo'nn fer bann zafer koumsa, e zame mo pou fer li osi. Ou kone? Li paret ki li ti, nou gagn lafidavit la, ki nou pou montre la a lekran, enn lafidavit ki Cindy Le Galant ti zire, nou trouve lor sa lafidavit la, li mete ladan ki ou rien, rien a vwar avek sa. Be wi, se sa ki mo etone pou vinn dir, kan li, mo trouv bann dimoun koumsa vini, e mo fini trouve ki ena enn montaz konple di MSM e di PMSD. E sirtou di PMSD osi, zot parti prenant ladan. E zot mem, zot par deryer dedan. E mo bizin dir laverite ki mo'nn konn sa depi omwin 3 semenn ki ti pou ena sa. E mo kone ki se le MSM ki deryer sa, wi. Me la, mo tann kouma dir, nou vinn enn sib privilezie dan set kanpagn. Mo trouv, sirtou le Premie Minis sortan ki pe kontinielman, me wi, kontinielman atak ou. Me non, mo'nn dir, mo'nn gagn lokazion, mo kapav dir ou, mo'nn telefonn mo frer, Xavier Duval, pou fer li par de la soz. E li dir mwa, li dedwann li konpletman ledan, e mo dir li laverite, mo dir li, me li inadmisib ki kapav fer bann kanpagn koumsa, osi malsenn ke sa. Alor ki nou fami, li pa, li dir mwa, li dedwann li konpletman ledan. Me nanpes ki kan ou get sitiasion la, ou fini trouve ki kler e net, ki bannla pe rod zet labou lor mwa. E sa inn koumanse depi enn moman, hein. Mo krwar lor enn de bann zournal Le Défi, li dir, "L'homme à abattre, c'est Richard Duval." Si ou bien rapel. Donk, mo rapel sa tit la du Défi. Donk, mo kone ki Premie Minis la deteste mwa, seki mo tande. Pa kontan mwa ditou, ditou, ditou. Ah bon? Wi, wi, deteste mwa. Me se pa grav, mwa. Me an 2014, ou pa ti ansam ek MSM? Nawaz, si mo ena pou koze enn zour, mo ena pou koze, be, bannla pou gagn sok. Zot mem, a enn moman done, esey met ladrog dan mo loto, sa bann dimoun la. Ah bon? E mo dir ou sa lor plato zordi. Me alepok, kifer ou pa fer enn La, mo pe dir ou, ena 6 mwa de sela. Ah bon? Wi. Mo dir sa lor plato zordi, live and direct. Mo pa'nn rod dir sa personn. Parski mo pa ti dan loto la, mo pa ti la sa lepok la. Ok. Zot inn rod piez mwa. Kot sa, ki landrwa? Be, depi lor enn stasion kot mo'nn lav mo loto. Me kifer ou pa'nn fer enn depozision a sa moman la? Be, si mo fer enn depozision, Nawaz, mo kapav fer depozision ek sa lapolis la de nos jours? Inposib. Selman, ena bann video, enn zour nou pou tir bann video la. Se pou sa ki mo anvi bann lapopilasion kone. Non, dan video la, mo montre bann dimoun ki pe rod fer sa la. Bann dimoun la galoupe Striking Team. Sa mo kapav montre ou enn zour. Non, me pa enn zour. Be, ou kontan sa bann zafer la. Non, me nou anvi gagn video la. Se vre, nou pou montre ou. Bon, mo promet ou, mo pou montre ou bann video la. E mo pou montre ou kot zot rod met sa dan mo loto tou. Video la avek ou la, lor portab, non? Non, nou montre li. Non, mo pou montre ou. Nou montre video la. Mo garanti, mo donn ou lexklizivite pou sa. Ok. Lexklizivite, Nawaz. Kan? Biento. Mo pou donn ou, mo pou montre ou. Ok. Me depi sa bon lepok la, zot pe rod vini, kifer sa? Parski mo'nn dir non, mo pa pou al ek MSM. Mo'nn dir non, zame mo pou ale. Ou anter mwa, mo pa pou ale. Se pou sa ki zot anvi, pa zis bez mwa. Ou kone, zot inn fer assessment lor mo koleg Khushal Lobine, 19 milion. Parski zot inn dir, demann li si to pou vini, to pa pou vini, li dir non, mo pa pou vini. De zour, bannla dir li tou, to pou gete ki pou ariv twa. E 3 zour apre, bannla tap laport, bannla assessment lor li, 19 milion. Ou trouv sa normal, ou, dan sa pei la, ki nou kapav viv koumsa? Me la, seki Cindy Le Galant pe dir la, eski ou pou pran aksion kont li, legal? Be, nou oblize pran aksion la. Nou pa kapav res insansib a sa bann kalite deklarasion la. Ou pou pourswiv li? Farfelu, li pa vre ditou, Nawaz. Lor latet mo, mo ena trwa zanfan ek bann trwa peti zanfan, mo pa kapav. Mo pa enn dimoun dan ladrog, zame mo pou dan ladrog dan mo lavi. Ou kone, enn konkour de sirkonstans. Me Cindy Le Galant ki... Si mo explik ou zistwar, les mo explik ou. Mo pa gagn lokazion zame explik personn. Mo anvi tou sorti zordi, dir laverite. Enn zour, enn dimoun inn prezant mwa, inn dir mwa, enn dimoun pe rod zwenn twa, e mo ti naif sa lepok la, 2005, mo ti fek vinn PPS, zot vinn dir mwa, rankontre enn dimoun. Mo dir, pena problem, vini. Sete Somary, ki sorti Lafrans, e li isi, apre 25 an, e inn vinn Moris pou travay pou PricewaterhouseCoopers. Donk, zot inn asiz dan mo biro, mo'nn trouve ki bann dimoun tre bien, bien abiye, bien korek, pena okenn, san zistwar. E a se moman la ki mo'nn sinpatiz ek zot, mo'nn al kot zot osi, mo bizin dir laverite. Mo'nn al kot zot a Saint-Antoine, a plizier repriz. Be, mo ti krwar bann dimoun korek, me zame a okenn moman, Nawaz, mo ti kapav kone ki sete Cindy Le Galant. Kisannla Cindy Le Galant? Ou krwar si mo ti kone, mo ti dir li, me kontigne, amenn to ladrog, twa, korek sa. Me se lozik sa. Zordi ou vinn fer bann deklarasion koumsa, a mon lankont. Bon, zot ti ena enn relasion a enn moman done. Definitivman, sa, il faut le dire. Il faut le dire honnêtement que c'était ça. C'était une relation. Il faut le dire. Me a sa moman la, ou pa ti... Mais il n'y a pas, au-delà de la relation, il n'y a pas de ça. Non, a sa moman la, eski ou ti kone inpe so bann aktivite ki li fer? Non, nou pa ti kone. Non, a okenn moman. Se zisteman sa. Li pa ti montre okenn sign. Ok. Se sa ki dimoun bizin konpran. E depi kan ou nepli an kontak avek Cindy? Be, mo'nn arete depi sa kes la. Ok. Kan kes la vini, e bann la dir mwa koumsa, se mo sofer. Anplis sa, mo tande, Pravind Jugnauth. Mo sofer ki inn al rod Cindy Le Galant laeropor. Konpletman fo. Konpletman fo. Zame. Zame Kader Moula ti mo sofer. A okenn moman, kapav verifie. Dakor. E zot dir ki mo'nn vwayaz lor mem avion ki Cindy Le Galant. Sa osi, se enn mansonz. Ok, ok. Konpletman fo. Se sa ki pa bon. Ou kone kan zot kontign veikil bann move informasion koumsa. Me mwa, mwa osi, li mo fot osi, mo bizin dir laverite. Zordi, premie fwa mo vinn lor plato, se mo fot parski mo pa'nn vinn defann mwa, mwa, a okenn moman. Mo dir, les tonbe. Mem mwa, a lepok, Xavier dir mwa, ta les sa tonbe, ta, to pral fatig twa. E osi, dimoun bizin konpran zafer. Kan mo ti dan gouvernman, ti ena enn lanket ki Jagai, a lepok, Jagai ti fer lor mwa, kan mo ti a linteryer di gouvernman, pou kone si vreman mo ti enn trafikan ladrog. Lanket la kapav prouve, kapav, mo pena nanye a vwar, me sinon, toutswit ti bizin step down dan gouvernman, a sa lepok la. Me kifer pa'nn step down? Parski zot trouve ki pena nanye a vwar. Sete enn relasion kler, net sa. Nawaz. Ben, mersi boukou, Richard Duval. Non, plezir, Nawaz. Anytime, parski premie fwa mo vinn eklersi sa, mo eklersi lasoz, e mo remersie ou pou sa, me si ena ankor bann eklersisman vini, mo pou vini. Eski dan sirkonskripsion, bann dimoun poz ou kestion lor la, kan ou fer kanpagn? Ditou, mo pa'nn tann nanye, nanye lor la, zame. Non, mo'nn tande, wi, ti ena enn zournalis yer, ti poz mwa lakestion lor la, mo'nn reponn li. Onetman, pou dir li. Mo'nn mem gagn lokazion gagn bann konversasion avek bann lezot politisien, ki mo'nn gagn lokazion explik zot vreman lasoz, parski, pa bliye, kan sa inn sorti, dimoun ki'nn dir, dimoun koumans veikil tou sort kalite informasion, parski zot rakont li dan zot fason. Me lavre realite, Nawaz, se pa sa. Sa inn fer mwa, inn pran zafer, on dir, met lor ledo, pou lavi, ale roule, to'nn gagn sanp lor to fron, ale roule, twa. To enn trafikan ladrog. Me se pa normal. Ou imazinn ou, mo fami a sa lepok la, ki manier inn soufer lor bann zafer koumsa. Ou bizin, dapre ou, dan tou lavi, ou viv avek enn zafer, on dire, pou dir ou enn trafikan ladrog. Sa, ben, anfin, bann adverser, me la, ena tout enn dimansion legal, parski nou fek montre enn affidavit de Cindy Le Galant, enn affidavit ki enn dokiman legal, li dir ou rien a voir, e zordi, li pe vinn dir lekontrer. Non, me nou ti kone, parski nou kone ki se lekip di MSM. Ou kone ki'nn fer sa? Sa video la, mo fek aprann la, dan biro Gopi. Ok. Se enn dimoun ki travay laba, ki kone, de par so background, se enn kameramann, e li fek telefonn mwa pou dir mwa sa la. Ou konpran ki montaz la ki a ete, ki pe fer. Non, mo pa kas latet, ou kapav adverser politik. Me kan ou al dan labases, odesi de la sintir koumsa, pa kapav fer politik koumsa. Ok. Tro ba. Richard Duval, mo pou al antenn ziska apepre 11 er. Si ou kapav amenn video la, nou kapav pase. Mo promet ou, mo pou amenn li. Mem se swar, hein? Mo promet ou, mo pou amenn li. E sa, se enn zafer ki mark mwa ankor, parski lafason ki zot inn fer li, mo'nn depoz mo loto enn landrwa e mo'nn al ek enn dimoun, mo'nn al zwenn enn dimoun di MSM, ki ti mo kamarad pandan 30 an, li inn anrezistre mwa, li inn donn sa bannla, lerla bannla inn piez mwa. Konpran bien ki mo'nn dir ou, inn donn sa marsan, ek laba madam la. Ok. Inn pas aksion lor mwa. Wi, video la avek ou dan loto la, non? Non. Wi. Kas latet. Amen. Nawaz, mo donn enn parol, mwa. Wi. Se akoz sa parol la mem ki mo'nn vinn isi zordi. Wi. Mo pou donn ou, mwa. Wi, kouma mo dir ou, mo pou al antenn ziska 11 er diswar, ou kapav retourne avek, Mo pou dir ou, me selman, lafason ki zot inn piez mwa la, se tre, tre las, lafason ki zot inn fer li. Mersi boukou, Richard Duval. Ok, mersi, Nawaz, mersi.